My country people, no be small matter o. Una welcome back to my channel. Make una come hear the latest updates, my people, from the online in-laws hand, my people, no be small matter o. Alex Lemon brother don enter one chance for the online in-laws body, my country people. Make I yarn una wetin dey ground. Una dey see this church so wey be say e dey display so for my screen so, my people. Na Alex attend this church. This one na be the church wey be say Alex Lemon brother dey go, my country people. No be small thing o. Since then wey be say Alex take come out for inside social media, come post this church say na him dey go. E even dey here dey do live, my country people. Everybody come begin to dey ask question say, eh? So na this church na you dey attend? Because many people were so surprised to see say na this church na him Alex dey go. My people, make I tell una the reason why the online in-law was so surprised when dem take see am say na this church Alex dey attend, my country people. Una remember Joyce Ekani say na this same church na Joyce Ekani dey go, my country people. And na for the first time, una know say Alex and Joyce Ekani dem be best friend. Alex dey support Joyce Ekani right from the one wey be say Joyce Ekani take enter Mary Rahim house, begin to dey give am gbas gbos. People come dey imagine say, ah, wetin dey happen? Why be say Alex dey support Joyce Ekani? Many people even think say Alex and Joyce Ekani dey date theirself, my country people. Before Alex come later come out say e no fit support Joyce Ekani again because of the way e take dey live with him brother, because of the way e take dey fight him brother every time. E come say no, e no go fit support Joyce Ekani again, my country people. The reason why people begin to dey attack Alex Lemon brother say so na this church e dey go, na because say Joyce Ekani, una know say na this kind church na im Joyce Ekani sef still dey go, my country people. So na im make people come dey say, ah, so na this church na im Joyce Ekani dey go, na im Alex dey go. So na im make am that time two of them come dey relate well, my country people. No be small thing o. Now now na im Alex come come out because the thing don dey waka waka dey go for inside social media, for inside internet, my country people. Alex don dey receive different different message for the online in-laws hand. Dem don dey ask Alex say, Alex, since na this same church na im you dey go, na the same church na im Joyce Ekani still dey go, you suppose know wetin Joyce Ekani do to your brother, Lord of Lemon. Na im Alex come come out o, come tell dem say e dey go the same church, but e own different. Una go see wetin Alex write come out because of the message wey be say e come dey receive for the online in-laws hand, my country people. Una see am, na Alex na im drop this write-up so wey be say una dey see for my screen so. My people, this church e really many, e many well well. Anybody wey be say dem just see say dem wear white shirt, no mean say na the same name na im dem dey call the same church. Na different different type of church na im dem dey see. If e come to these people wey be say dem dey wear white garment, my country people, e just still be like the way another church still dey wey be say dem get different name, different different branches na im dem take dey so, my country people. But many people dem don understand like that. Dem just believe say as all of them dey wear the same white garment, dem believe say all of them dem dey do the same thing. Na im make am dem come dey ask Alex say, why you no still enter, since na the same thing, the same church na you and Joyce Ekani dey go? Because Joyce Ekani come out that time, come dey use white and yellow candle, abi red and yellow candle, take dey pray for Lemon parlour, Lemon sitting room. So na im make am dem come still tell Alex say Alex make e help im brother, because for inside this church so, dem still dey use candle take dey pray, but dem no know the colour wey be say dem dey use. Make Alex still try make e use that same candle, make e use am take pray for im brother, which is Lord of Lemon, my country people. Alex come come out tell dem say even though say e dey attend this kind church, e no go fit use candle dey pray for im brother o, because im brother na e don dey try to talk to am since then, e don dey try to advise am. Una see am the way Lemon come take dey look im brother, take dey talk to brother anyhow that time. Alex come even talk am say na e wan face im life, e need to plan for im own life, because everybody come this life come achieve something, e need to plan for im own life. So anything wey be say e concern Lemon, e no go concern am. E don already tell am say make e do the right thing, either e sign the divorce paper or make e tell Joy Sekani make e comot. E don already tell Lemon say see wetin e wan do. But anytime wey be say e take come out come do live video, people dey always still dey send am message, people still dey attack am because Lemon still dey pass through wetin dey pass through for Joy Sekani hand. So my country people, dem say na mouth wey person get na im take dey advise his or her children. So na im be this matter. So Alex don try talk to Lemon. So now, since Lemon say e no wan listen to his elder brother, make Alex fathers, make dem still come into this matter, whether Lemon go still listen to wetin dem dey talk. So my country people, na im make Alex come out come let dem know say abeg, even though say una see am for this church, make una no think say im and Joy Sekani na the same church na im dey go. Una see am say e write everything come out. E write the one wey be say Joy Sekani dey go, e come still write the one wey be say im dey go, make dem no dey put two of them together say dem no dey go the same place. My country people, anyway, online in-laws, I hope say una hear the message wey be say Alex send come give una. Abeg, before una dey send message go dey give Alex, Alex don still try, e don still do im own brother part for inside. Since Lemon no wan listen to his elder brother, that one no be Alex fault again, because e don really try for im brother, my country people. So abeg, I go beg all of una, make una free Alex, make una leave am, make him sef sit down, make e plan for im life, because if e no plan for im life now, na the same online in-law go dey tell am say make e go start im own family, say Alex don reach to marry. I don see many many write-up, I don see many many comments like that. The time wey be say Alex dey try to settle Lemon and Mary and Joy matter, I don see am. The time wey be say people dey leave that comment for im comment section say make e go plan for im life, say e ready, im time don reach when be say e need to plan for im own future. Anyway, my country people, na the latest update wey be say e enter Wakaba, na e be this one. So make una no forget to leave una comment wetin una think concerning this latest update, my country people. I will see you guys next time.